Уе зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Карджын адӕмы низтӕ дзӕбӕх кӕныны центр байгом республикӕйы. Ам ис алывӕрсыг ӕххуыс райсӕн, низ рабӕрӕг кӕнын, дзӕбӕхгӕнӕн кӕнӕ реабилитацийы курс ацӕуын. Ног медицинон куыстуаты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕрджытӕн куыст ссарынӕн пайда фӕрӕз Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ фӕллойадон армукъа республикӕйы фондз фӕзуаты адӕмӕн фадат уыд ӕппӕт ваканситӕ фенынӕн дӕр. 110 командӕйӕ фылдӕр ӕппӕт республикӕйы сӕ тыхтӕ бавзӕрстой интеллектуалон хъазт Брейн-ринг-ы. Зондабиты цымыдисаг ерысы тыххӕй нӕ программӕйы. Фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнын кӕстӕртӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло лекци бакаст фидӕны дипломаттӕн. Ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты студенттӕн. Сергей Меняйло фӕсивӕдӕн радзырдта Цӕгат Ирыстоны тыххӕй, бӕлвырд ӕрлӕууыд регионы экономикӕйыл. Лекцийы фӕстӕ та дзуӕппытӕ радта студентты фӕрстытӕн. Уӕлдай ӕхсызгонӕй та Сергей Меняйло иронау аныхас кодта ирыстойнаг фӕсивӕдӕй уым чи ахуыр кӕны, уыдонимӕ. Уӕвгӕ, фӕсивӕдмӕ цымыдисаг кӕсынц алывӕрсыг темӕтӕ Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзт, инвесторты ӕххуыс, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бархионты архайд. Ныхас ма цыд ӕппӕтадӕмон ахӕстдзинӕдты тыххӕй дӕр. Уӕззау хабар йӕ цардӕй ахицӕн республикон пульмонологон центры сӕйраг дохтыр Хӕмӕтаты Зауырбег. Цыди йыл 35 азы. Зындгонд дохтыр Хӕмӕтаты Батырбеджы фырт равзӕрста йӕ фыды дӕсныйад. Йӕхи равдыста дӕсны специалистӕй коронавирусы пандемийы рӕстӕджы фыццӕгты хсӕн кусын райдыдта сырх зонӕйы. Йӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ӕххуыс кодта адӕмӕн. Хӕмӕтаты Зауырбеджы бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕндӕр темӕтӕм. Цӕгат Ирыстон радон хатт гуманитарон ӕххуыс арвыста сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Куадзӕны бӕрӕгбон агъоммӕ нӕ хӕстонтӕм фӕхӕццӕ кодтой медицинон хостӕ, квадрокоптертӕ, радиойы фӕрӕзтӕ, уӕлӕдарӕс, аргъуыддон, чъиритӕ, бӕрӕгбоны ӕйчытӕ, адджын гуылтӕ. Рухс бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ райстой сывӕллӕтты фыстӕджыты. Гуманитарон уӕз сӕмбырд кодтой Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, скъолаты, коммерцион организациты ӕмӕ бархионты ӕххуысӕй. В этом году мы уже в третий раз туда направляемся. Хотим сами тоже окунуться в эту атмосферу. До этого мы всегда отправляли на машинах, сами не ездили, но после того, как первый раз туда приехали, поняли, насколько важно, чтобы был контакт физический. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ не фсымӕртӕ куадзӕны хорздзинадӕй схайджын уой, Хуыцауы хорздзинадӕй. Ныртӕккӕ бӕрӕгбон у ӕмӕ мӕнӕ гыццыл рӕвдауӕг лӕвӕрттӕ, куадзӕны лӕвӕрттӕ ӕрвитӕм, цӕмӕй не фсымӕртӕ гыццыл сӕ зӕрдӕйы барухс уой, фӕныфсджындӕр уой, сӕ зӕрдыл дарой, нӕ адӕм сӕ хъуыды кӕнынц, кувынц сын, арфӕ сын кӕнынц, хъалмӕ сӕм кӕсынц дзӕбӕх ӕнӕнизӕй, цӕмӕй сӕ хӕдзар къонатӕм дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй ӕрбаздӕхой. Чырысти райгас, зӕгъгӕ, кӕрӕдзийӕн зӕгъой, ӕмӕ сӕ уыцы уацы ныфс сӕ зӕрдӕйы бацӕуа кӕддӕриддӕр. Низ рабӕрӕг кӕнын, реабилитацийы курс ацӕуын, хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсын республикӕйы байгом карджын адӕмы низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Кусӕндон сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, сарӕзтой дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ афоныл низ дзӕбӕх кӕнын райдайынӕн. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уый федта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тебиаты Сослан. Карджын адӕмыл фылдӕр хатт низтӕ стых вӕййынц, се нӕниздзинадыл сын хъӕуы узӕлын. Сӕрмагонд дзӕбӕхгӕнӕн центры пациенттӕ арӕхдӕр вӕййынц, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ ӕппынӕдзух низджын чи у, ахӕмтӕ. Специалистты ӕркаст сын ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у, ныр сын ахӕм фадат фӕцис. Персонал, если оценивать по десятибалльной шкале, то 10 твердую десятку для персонала. Очень хороший персонал, очень хорошо относится к больным, вежливо, ну, вообще классно. Центр байгом кодтой национ проект «Демографи» ӕмӕ регионалон проект «Хистӕр фӕлтӕры» фӕлгӕты. Ам ис дыууын фондз бынаты, дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Хӕрзхъӕд медицинон ӕххуысӕн дзы ӕппӕт ӕмбӕлгӕ гӕнӕнтӕ дӕр ис. Уавӕртӕ федта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Аныхас кодта пациенттимӕ дӕр. В центре у нас 25 коек для получения специализированной медицинской помощи по этому профилю. Это старше трудоспособного возраста, 60 плюс. Сейчас уже в центре проходит лечение 25 человек. Центр, как я уже сказал, республиканский. Также эта служба представлена амбулаторной помощью. В республике функционирует 8 кабинетов гериатрической службы. Центр лӕггад кӕндзӕн республикӕйы ӕппӕт районтӕн. Йӕ кусджытӕ ӕппынӕдзух ӕмгуыст кӕнынц иннӕ специалисттимӕ. 25 коек подразумевает собой условное подразделение коечного фонда. Вот, и за каждым районом закреплено несколько коек, когда вот на эти койки госпитализируются только жители этого района, чтобы постоянно, было, ну, как постоянно был поток пациентов из конкретного района. Плюс в контактах заведующего и руководителя кабинета гериатрии в районах, то есть они скидывают информацию по пациентам, данные, то есть это все происходит онлайн, и пациенту нет необходимости выезжать из района, записываться в очередь, потом возвращаться и потом обратно приезжать на госпитализацию. То есть ему назначают дату госпитализации, и в этот день его ждут уже со всеми вещами у нас в центре. Карджын адӕмы низтӕ дзӕбӕх кӕныны центры сӕйраг нысан хистӕрты цард фӕхуыздӕр кӕнын. Се нӕниздзинадмӕ сын ӕппынӕдзух хъӕуы ӕргом здахын. Районы поликлиникӕты бындурыл сараздзысты реабилитацийы ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйы хайӕдтӕ. Терапийы лӕггӕдтӕ бакӕныны фӕдыл самал кӕндзысты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уыимӕ ма ӕмархайд кӕндзысты республикӕйы социалон службӕтимӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕппӕтуӕрӕсеон фӕллойадон армукъа. Мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы фондз фӕзуатыл. Сӕйрагдӕр байгом Цӕгат Ирыстоны национ музейы. Армукъа гом кӕныны кадджын мадзалы бацархайдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Премьер аныхас кодта куыстуӕтты разамонджытимӕ дӕр, стӕй куыстагур чи рбацыд, уыцы цӕрджытимӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй уавӕртӕ аразын хъӕуы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн ис, уыцы адӕмӕн дӕр, цӕмӕй сӕ бон куыстмӕ бацӕуын уа. Ваканситӕ адӕмы размӕ рахастой республикӕйы 60 компанийы. Армукъайы ӕвдыст ӕрцыдысты куыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады куыстуӕттӕ, афтӕ егъау корпорацитӕ дӕр. Мадзалы ма сӕрмагондӕй ӕргом аздӕхтой, ныртӕккӕ чи взары фидӕны дӕсныйад, уыцы фӕсивӕдмӕ дӕр. Уыдонӕн радзырдтой, фылдӕр цавӕр дӕсныйӕдтӕ хъӕуы, уый тыххӕй. Мадзалы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыдысты куыстуӕтты презентацитӕ дӕр. Мы рассчитывали услышать отклик, наверное, от каждого безработного гражданина, который живет в нашей республике. Ну, посмотрим. Думаю, что не меньше тысячи человек сегодня точно на нашем мероприятии должны познакомиться с предложением. Много креативной, трудолюбивой молодежи и квалифицированных специалистов, которые получат возможность занять свою востребованную нишу. Особое внимание нужно уделять людям старшего поколения с ограниченными возможностями здоровья. Об этом много говорится. И я хотел бы обратить внимание на всех тех, кто предоставляет рабочие места, для того, чтобы мы максимально могли предоставить все комфортные условия для наших жителей с ограниченными возможностями. Тӕккӕ фыццаг чи хъӕуы ӕмӕ уӕлӕмхасӕн аргъ кӕуыл не фтауынц, уыцы товарты номхыгъд фӕфылдӕр. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Ахӕм товарты хсӕн нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн химӕ зилӕн фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕххуысцух адӕммӕ уӕлӕмхасӕн хуызы фӕкӕсын бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Мы обратились опять-таки к торговым сетям, все откликнулись, не было никаких нареканий. И мы дополнительно, по-моему, 5 товаров в этот перечень включаем. Это прежде всего товары личной гигиены. Это зубная паста, это туалетная бумага, это, по-моему, мыло, шампунь. Вот тоже из этой всей многообразия должно быть что-то, что реализуется с нулевой наценкой. И уже вот, я так думаю, в ближайшее время на полках это все появится. Социалон ӕххуыс кӕнынӕн товар дуканиты балхӕнӕн уыдзӕн рӕстӕмбис аргъӕй асламдӕрӕй. Афтӕмӕй специалисттӕ ӕххӕст кӕнынц иуӕй-иу ӕргътӕ бауромыны фӕдыл сӕрмагонд бадзырд. Ныхас ма цыд фӕсарӕйнаг продукцийы фыдыбӕстӕйаг баивыныл дӕр. Уыцы куыст кӕны республикӕйӕн йӕ бон у. Кучиты Зауыр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй продукци уадзӕг куыстуӕттӕ хъуамӕ уой бӕлвырд бынӕттимӕ баст. Федералон центр та сын хъуамӕ ӕххуыс кӕна. Нужны соответствующие программы. Часть из них есть. Часть из них работает, в частности, активно начал работать Фонд развития промышленности. И в республике этот фонд активно заработал. Они предоставляют льготные кредиты именно в промышленность, именно на техническое перевооружение, на закупку нового оборудования и так далее. 15 апрелӕй 31 майы онг Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон у базилын кӕмӕ хъӕуы, ахӕм объектыл схъӕлӕс кӕнын. Хыгъды ис 59 ӕхсӕнадон фӕзуаты. 32 дзы сты Дзӕуджыхъӕуы, фӕйнӕ ӕхсӕзы Алагиры, Ӕрыдоны, Кировы районты, ӕртӕ та Горӕтгӕрон, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Ӕдӕппӕтӕй базилдзысты 33 объектмӕ. Бындуронӕй сӕ сцалцӕг кӕндзысты горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕйы фӕлгӕты. Уӕлахиздзаутӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕной 60 000 хъӕлӕсӕй фылдӕр. Парк, сквер кӕнӕ аллей равзарӕн ис сайты Город Среда, зӕгъгӕ, схъӕлӕс кӕныны бар ис 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Артаг энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Надгериты Батрадзы ныхӕстӕм гӕсгӕ онлайн хуызы хъӕлӕс кӕныны руаджы цӕрджытӕ архайынц ахӕм ахсджиаг хъуыддаджы. По итогам 2022 года у нас уже благоустроено порядка 144 общественных территорий, ну и 379 дворовых зон. В общем, потрачено на эти цели, на эти мероприятия чуть более миллиарда 250 миллионов рублей. Ну и, конечно же, хотелось отметить, что все целевые показатели, которые были установлены для нашего субъекта, они были достигнуты в полном объеме, даже с определенным перевыполнением. Организациты фӕллойадон ӕдасдзинады специалистты ахуырады ног гӕнӕнтыл ныхас цыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты федералон методикон иугонды ӕмбырды. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы бӕстӕйы президент Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ногдзинӕдтӕ бахастой уӕлдӕр ахуырады реформӕмӕ ӕмӕ баурӕдтой Болонскийы системӕ кӕй хонынц, уыцы ӕртӕ къӕпхӕнӕй арӕзт ахуыртӕ. Ома дзырд цӕуы раздӕр ахуырадон фӕткмӕ раздӕхыныл, нӕ бӕстӕйӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Последних направлений, знаете, когда мы должны будем перейти на новые федеральные образовательные стандарты. Ведь прежде чем этот стандарт написать, да, ты должен туда заложить что-то, что действительно является рабочим материалом, что будет работать, не какую-то виртуальную реальность, а то, что реально сегодня необходимо и то, что можно запустить. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Советон Цӕдисы сусӕг дӕлхайад СМЕРШ-ы ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинады тыххӕй радзырдтой Суворовы номыл училищейы ахуырдзаутӕн. Фембӕлд сарӕзтой хъуыстгонд управленийы юбилейы агъоммӕ. Фӕсивӕдимӕ фембӕлд Ӕдасдзинады федералон службӕйы ветеран Цъӕхилты Феликс. Уый радзырдта дӕлхайады историйы тыххӕй, СМЕРШ-ы фидӕнмӕ нысӕнттӕ ӕмӕ фӕндтӕ дӕр сын фӕнысан кодта. Ахӕм фембӕлдтытӕ училищейы вӕййы арӕх, дарддӕр дӕр сӕ араздзысты. Мероприятие у нас проводится как согласно плана организации воспитательной работы, также у нас она проводится в рамках акции «Есть такая профессия Родину защищать». В рамках данной акции мы организовываем, проводим встречи с ветеранами Великой Отечественной войны, с ветеранами и участниками локальных конфликтов. К нам приезжают представители высших военных учебных заведений Министерства обороны Российской Федерации, которые проводят информационно-агитационно разъяснительную работу о порядке поступления, о процессе прохождения учебы в высших военных учебных заведениях. Фӕрстытӕ зыны алывӕрсыг дзуӕппытӕ ӕнӕрӕдыд ӕмӕ цырд Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дыууындыккӕгӕм чемпионат брейн-рингӕй. Хъазты сӕйраг кубокыл ацы аз тох кодтой 120 къордӕй фылдӕр ӕгас республикӕйӕ. Зондджындӕр ӕмӕ цӕрдӕгдӕр чи разынд, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. В номинации «Самый мимимишный фильм» победила картина 1977 года. Ныхас цӕуы Георгий Данелияйы зындгонд комеди «Миминойыл». Раст дзуапп раттынӕн ис ӕрмӕст иу гӕнӕн. Архайджытӕ хъазты домӕнтӕ иттӕг хорз зонынц ӕмӕ цалдӕр уысммӕ ӕлхъивӕныл бахӕцынц. Фӕсивӕдон лигӕйы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны командӕ «Финленд» фембӕлд фароны уӕлахиздзаутимӕ, командӕ 0-3-имӕ. Командӕ Финленд сӕ ныхмӕлӕуджытӕн карз ныхкъуырд радтой. Капитан Махъоты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уӕлахизмӕ уӕндон къахдзӕфтӕй цыдысты. Фарон ерыс кодтой ӕртыккаг бынатыл, фӕлӕ ацы чемпионаты сӕ хъул сах абадт. Мы перед финалом нервничали, потому что нам попалась сильная команда в противники, но повезло больше нам, поэтому мы победили. Настрой был позитивный, нас готовили, с нами проводили тренинги. Скъоладзауты лигӕйы минӕвӕрттӕн хъазты хицӕн кубок ис. Сырх стъолы уӕлхъус Рахизфарсы районы командӕ, цъӕх стъол фӕндзӕм гимназы командӕ «Бастион». Ӕрыгон зондабитӕ-иу цыфӕнды зын фӕрстытӕн дӕр ӕвиппайды дзуӕппытӕ рацагуырдтой. Фӕсивӕд иууылдӕр бӕллиццаг тырнындзинад равдыстой. Фӕлӕ ацы хатт «Бастион» цыргъзонддӕр разындысты. Уӕвгӕ интеллектуалон хъӕзтытӕй рагӕй архайынц. Мой старший брат играл, и я всегда интересовался этим, мне всегда хотелось попасть и поиграть хотя бы разок. И вот так получилось, что прошло уже больше 2 лет. Теперь у нас одна команда, я до сих пор в ней, и мы продолжаем играть Я и тоже в ней, занимать да. первые места. То же самое, только я в 9 классе начал играть в той же команде, мы вместе играли. Мне понравилось. Мне сказали, хочешь играть что, где, когда? Я говорю, это что? Игра? Я говорю, хочу. И я играю здесь, мне очень нравится. Брейн-рингы дыууын дыккӕгӕм чемпионат ӕрбамбырд кодта 120 командӕйӕ фылдӕр. Фыццаг къӕпхӕныл ерыс кодтой районты ӕмӕ горӕты интеллектуалон клубтӕ. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ рацыдысты скъоладзауты 16 ӕмӕ фӕсивӕдон 12 къорды. В самый суперфинал вышли уже по 4 команды от каждой лиги. 22 года подряд к нам приходят студенты и школьники из всех вузов, техникумов, различных учебных заведений дополнительного образования, из различных организаций. В этом году очень много организаций, даже частных, участвовало в наших проектах. Проект социальный, проект очень такой массовый, активный. И мы очень рады, что в этом году, в год педагога и наставника, очень активное участие приняли в проекте преподаватели. Фӕлӕ уӕддӕр Бориты Жанна куыд зӕгъы, афтӕмӕй клуб Альбусы сӕйраг куыст у фӕсивӕды зонындзинӕдтӕ уӕрӕх кӕнын. Ам алывӕрсыг информаци базонынц. Афтӕ адӕймаг сахуыр вӕййы куыд фӕтӕг ӕмӕ раздзог уӕвын, афтӕ йӕ къорды уӕнгтимӕ ӕмвӕнд уӕвын дӕр. Когда они уже выходят на ринг, они бывают подготовлены косвенно к игре. Почему яркий финал бывает? Именно потому, что они в течение всего года бывают как спаянные одной цепью, скованные одной целью. Вот. И девиз, который есть в Альбусе «Через тернии к звездам», на самом деле он очень правильный, потому что только через большой труд, как сегодня сказал замминистра образования Марк Хазбиевич Джанаев, только через большой труд, через какие-то вот множество-множество ступенек можно по-настоящему прийти к победе. И знаете, что самое важное? Насладиться ей и почувствовать, что это твоя победа. Интеллектуалон сфӕлдыстадмӕ азӕй-азмӕ фылдӕр адӕм райдыдта цымыдис кӕнын. Клуб Альбус та зӕрдӕ ӕвӕры, дарддӕр зондабиты ног ӕмӕ ног проекттӕй кӕй зӕрдӕ рухс кӕндзӕн, уымӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. «Мелодия вечера», зӕгъгӕ, равдыст байгом национ наукон чиныгдоны. Йӕ куыстытӕ дзы равӕрдта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Наталья Савадян-Паранян. Се хсӕн куыд графикӕ, афтӕ ирдӕй ахорӕнтӕй фыст нывтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 90 алыхуызон экспонаты Дзӕуджыхъӕуы рагон нывтӕ федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ йӕ аив кӕртытимӕ, хӕдзӕртты сӕртӕ дурӕй ӕмбӕрзт. Советон дуджы рӕстӕг горӕты нывтӕ арӕх ӕрымысы уӕды нывкӕнынады училищейы студенткӕ Наталья Савадян-Паранян. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕгӕн байгом йӕ ӕвдӕм равдыст. Сӕдӕгай нывтӕ раздӕры рӕстӕджы ӕвдисӕнтӕ. Уӕд ӕм афтӕ каст, ӕмӕ рӕстӕг нӕ фӕивдзӕн. Такие прекрасные работы помогают нам, наверное, сподвигнуться к чему-то лучшему, увидеть что-то большее, к чему нужно стремиться и к чему надо работать, и не покладая рук. Наверное, это вот самая главная цель, которую я уловила, и картины просто шикарные. Они необычные, они непосредственные, они что-то извне. Наталья йӕ ных хицӕн объекттӕм нӕ саразы. Уӕдӕ йӕ сӕйраг хӕс сӕ историон хуыз равдисын дӕр нӕу. Ахсджиагдӕр у Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕты фӕзилӕнтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ фӕнысан кӕнын. Йӕ хицӕндзинӕдтӕ иннӕ горӕтты хсӕн ӕмӕ йӕ алыварс цы хӕхтӕ ис, уыдон. Ууыл ӕй ахуыр кодта скульптор Дзбойты Михал. Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг хорз хъуыды кӕны йӕ курдиатджын ахуырдзауы. Эти работы очень интересны композиционно, в колорите и в исполнении. Очень интересно. Любой холст – это прекрасно. Это прекрасно. То есть я вижу, что она состоявшийся художник. 15 азы сфӕлдыстадон фӕндагыл йӕ равдысты бирӕ рагон, фӕлӕ ногӕй-ногмӕ ивддзинӕдтӕ кӕдӕм бахӕссы, ахӕм куыстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ афӕдзы алы афоны, тӕрккъӕвдайы размӕ сӕумӕрайсом, уӕдӕ горӕт уӕлдай аив вӕййы изӕрыгон. Сфӕлыста сӕ «Мелодия вечера», зӕгъгӕ, ӕмбырдгонды. Куратор выставки Зара Тимбулатовна Газданова, она сама мне делала экспозицию, она сама меня, значит, сподвигла на эту выставку. Вот вначале я была, конечно, в растерянности, особенно я и не планировала вот, выставку, но как бы все сложилось. Наталья сфӕлдыстады ӕппынӕдзух йӕхиуыл кусы. Курдиатджын нывгӕнӕг йӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисы ӕгӕронӕй. Йӕ рог ӕмӕ сӕрибары ӕууӕлтимӕ фыст куыстытӕ йын фенӕн ис национ наукон чиныгдоны. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр нӕ эфиры программӕ «Вечерняя смена» йӕ амонӕг Газайты Ирина. Ирина, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Ирина. Уӕ изӕр хорз, телевизормӕ кӕсджытӕ. Ирина, абон цы бацӕттӕ кодтат, цы уӕм ис цымыдисагӕй уӕ равдысты табавси? Бузныг. Итак, сегодня в нашем выпуске призеры Всероссийской гуманитарной телевизионной олимпиады «Умницы и умники» вернулись на малую родину. О том, насколько сложно было участвовать в олимпиаде, узнаем из первых уст. В Государственном Эрмитаже завершила свою работу выставка «Сокровища Аланского царства». Что смогли увидеть телезрители, зрители, посещающие Эрмитаж, и о том, почему важно доносить правильный образ Алании, говорим с гостями в студии обо всем подробнее через несколько минут. Спасибо, Ирина. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.